quizás es que arme otro, tengo dos micrófonos de estos. Este lo deje así como está y agarre otro y le ponga el pre adentro, porque viste que yo tengo la voz media bajita. Le ponga el pre adentro y tengo una opción o la otra. Si buscas ahí en internet, estoy tocando el IRF-510. Si buscas ahí en internet, el circuito del coso tiene una resistencia y un condensador. Para eso voy a buscar.